Joo, tere tulemassa takaisin Minecraftin joulukalenterijuurta. Tänään on joulukuun 22. päivä. Eetris on maailma parim Minecraftin adventikalenter. Avaan app joulukalenteri 22. luukka. Eilmisessä osassa saattis lammas määkorta tyellisen imeteo ja materialiseeris meille loitsitut soomuspyksit. Peale tallesin se kompekohaselt 7 viljaviho viimist. Samas kahtlustan, et lampal võib olla kuskil mingi kavalasi, mis aitab tallese meid näiliselt õhust nii-öelda materialiseerida. Sildil on kirjas number 22. Siin mäeotsas ootab uus väljakutse, mis on võidujooks. Võidujooksu korraldavad kosmoseussid. Nad on ise kohal võistlust jälgimas. Kosmoseussid on selle puhul välja toonud ka ametliku kosmoseusside lipu. Roosakas lila ring lipu keskel sümboliseerib ussjauku. Ussjauk on läbi aegruumi kulgev otsetee. Söan sinised kaared sümboliseerivad dimensioonide vahel liikuvaid kosmoseussikesi. Peale väikest soojendust võib jooks avata. Lehm ei osale jooksus. Kas kõik osalejad on valmis? Rada on vaba. Ja ei muud kui läksime. Joosta tuleb pikilippudega märgistatud ala. Eksida ei ole võimalik, kuid rajal võib ette tulla ootamatuid takistusi. Herobrine oli siin. Ei või olla. Jooks jätkub. Kes on meie kosmosesarjales nüüd leidnud, siis lühidalt sellest, kuidas kõik alguse sai. Kaks kosmoseuurijat olid päikesesüsteemi avastusretkelt tagasi kosmose äärde jõudnud, kui äkki suur kosmoseuss end nende lähedal ilmutas. Kui teadusmaailma üllatanud suursündmus juhtus, oli kosmoseusside olemasolu veel teaduslikult tõestamata. Ühesõnaga kosmoseuss oli keset ilmakõiksust ussjaugu tekitanud, sealt läbi tulnud. Ussjauk on siis väga tihedalt kokku pakitud energiaga koht kosmoses, kust kosmoseussid ühest dimensioonist teise sisse ja välja käivad. Ussjaugud ühendavad seega erinevaid aegruumi punkte. Meie teadlased otsustasid võimalust kasutada ja läksid kosmoseussikeste abil läbi tähevärava. Ja nüüd on nad siin, linnude teises otsas, kaugel ja külmal maataolisel planeedil ja tegelevad erinevate teaduslike töödega. Käes on aga jooksu kõige raskem osa, teha tuleb kvanthüppelaadne hüppe, mille õnnestumine eeldab tähtede vahelistelt sportlastelt suurt täpsust ja õiget ajastust. Ja pehme maandumine. Eesmärk on täidetud. Oleme raja edukalt läbinud. Minu meelest oli väga hea jooks. Mida kosmoseussid ütlevad? Kosmoseusside sõnul oli see parim võidujooks, mida nad eales näinud on. Eriti meeldis neile kvanthüppe. Kui te küsite, kuidas selline hüppe võimalik on, siis üleval mäeotsas on üks eelajaloolisest ajast pärit muinas kosmoseussi kuju või monument, kuidas soovite, milles on ühe iidse ammu kadunud
tsivilisatsiooni poolt sisse ehitatud antigravitatsioonimehhanism. Ja see on üks esimesi selle planeedi ajaloos. Kosmoseussid on võidujooksus osalejaile valmis pannud autasud. Kumbki saab ametliku kosmoseusside lippu. Suur tänu! Nüüd saame lippu lähemalt vaadata. Lipp on kujundatud kosmoseusside rahvusvärvides. Näha on rahvususi auk ja ka rahvus kosmoseussid. Et siis selline lugu. Ma arvan, et leiame sellele lipule sobiva koha. Muinasmaas koos kvantkurgiga on ülesande eduka sooritamise märgiks maha asetatud. Ja muuses homme lähme muinaskosmoseussi kuju või monumenti lähemalt vaatama. Täna õnnestus meil kõik. Jõulud on taas ühe päeva võrra lähemal. Homme avaneb kalendris taas uus luuk. Suur tänu kõigile, kes kaasa elasid. Ja ei muud kui nägemiseni.